multaque ubique inhumata iacerent corpora supra corporibus, tamen alituum genus atque ferarum aut procul absiliebat, ut acrem exiret odorem, aut, ubi gustarat, languebat morte propinqua. Nec tamen omnino temere illis solibus ulla comparebat avis, nec tristia saecula ferarum exibant silvis. Languebant pleraque morbo et moriebantur, cum primis fida canum vi strata viis animam ponebat in omnibus aegri. Extorquebat enim vitam vis morbida membris. Incomitata rapi certabant funera vasta, nec ratio remedii communis certa dabatur. Nam quot alii dederat vitalis aeris auras volvere in ore liceret caeli templa tueri, hoc aliis erat exitio letumque parabat. Illum uti in his rebus miserandum magno per unum aerum nabile erat, quotubi se quisque videbat implicitum morbo, morti damnatus ut esset, deficiens animo maesto cum corde iacebat, funera respectans anima mittebat ibidem. Quippe etenim nullo cessabant tempora pisci ex aliis alios avidi contagia morbi, lanigeras tamquam pecudes et bucera saecla. Itque vel in primis cumulabat funere funus, nam quicumque suos fugitabant vis erat aegeros, vitai nimium cupidos mortisque timentis poenibat paulo post turpi morte malaque desertos, opis expertis incuria mactans. Qui fuerant autem praesto, contagibus ibant atque labore, pudor quem tum cogebat obire, blandaque lassorum vox mixta voce querellae. Optimus hoc leti genus ergo quisque subibat. Praeterea iam pastor et armentarius omnis et robustus item curvi moderator aratri languebat, penitusque casa contrusa iacebant corpora paupertate et morbo dedita morti. Exanimis pueris super exanimata parentum corpora non umquam posses retroque videre matribus et patribus natos super edere vitam. Nec minimam partem ex agris isma error in urbem confluxit, languens quem contulit agricolarum copia conveniens ex omni morbida parte. omnia complebant loca tectaque. Quo magis aestu confertus, ita acervati mors accumulabat. Mota siti prostrata viam per proque voluta corpora Silanos ad aquarum strata iacebant, interclusa anima nimia dulcedine aquarum. Motaque per populi passim loca prompta viasque languida semanimo cum corpore membra videres, horrida paedore et pannis cooperta perire. Corporis inluvi pelli super ossibus una, ulceribus taetris propeam sordeque sepulta. Omnia denique sancta deum delubra replerat corporibus mors exanimis, honorataque passim cuncta cadaveribus caelestum templa manebant hospitibus loca quae complerant aedituentes. Nec iam religio divom nec numina magni pendebantur, enim praesens dolor exsuperabat. Nec mos ille sepulturae remanebat in urbe, quo prius hic populus semper consuerat humari. Perturbatus enim totus trepidabat et unus quisque suum pro re cognatum maestus humabat. Multaque res subita et paupertas horrida suasit. Namque suos consanguineos aliena rogorum insuper extructa ingenti clamore locabant subtebantque faces, multo cum sanguine saepe rixantes, potius quam corpora desererentur. In qualis alium populum sepelire suorum certantes. Lacrimis lassi luctuque redibant. Inde bonam partem in lectum maerore dabantur. Nec poterat quisquam reperiri quem neque morbus nec mors nec luctus temptaret tempore tali.